Tamassi tikilluagattooritsi. Ullumikkut piffissami siuliani naleqqiullugu sammisakkatsinninngaanniit allaanerulaartumik maannakkut aallartitsissaagut. Piffissaq tulliuttoq piareersarfittut, ullut tulliuttut piareersarfittut, anguniakkanik aaqqissuussineq. Itinerusumik maannakkut iserfigilaartussaassavarput. Anguniakkat aaqqissuunneranni peqqutaaginnarpoq ulluni tulliuttuni, pingaartumik uani piffissami pilersaarutaareersuni aaqqissuunneratut sisamanngorpat imaluunniit ullut arlaannut paarlaateriasaanngikkuni. 90-day game plan imaluunniit kalaallisut taallugu ulluni 90-ini tulliuttuni suliassanik tulleriissaarineq. Itinerusumik iserfigisussaassavarput. Soqutiginartikkussiullu piffissaq tulliuttoq, taannarpiaq samminnginnerani pingaaruteqarluinnaqqissaartut iligigamikku, nammineerluni anguniakkanik piffissami tulliuttumi inissiipallannissaq. Ullut tulliuttut aqutsisuunermut attuumassuteqartut alfa leaderit ataatsimoortikannarlugit aqagu sammiumaarpagut, taava pingasunngorpat, pingasunngorneq sisamanngorneq paarlaateriasaanngippata eqqarsarsinnaassutsitsinnut attuumassuteqartut sammeqqilaarumaarpagut, taava tallimanngorpat Ultima Token piffissaq sivikinnerusoq atorlugu, sivikinneralaarsuarmik immiussineq ingerlateriarlugu, taava suleqatissarsiornermut tunngasortaamik itinerusumik iserfigiumaarparput. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq aamma ilinnut soqutiginarluinnaqqissaartuupput uani suleriaatsimi pimoorussilluni piffissami tulliuttumi ingerlagaanni. Soqutigigaannilu piffissaq tulliuttoq ullut 90 imminut annertuumik piumaffigaluni suliaqarnissaq piffissami tulliuttumi sammisussaassavarput. Taamaattumik maannakkut naqqaninngaanniit aallartittuusilluta. Anguniakkatsinnut aaqqissuussinissaq piffissami tulliuttumi uani, immaqa nalunaaquttap akunnerup affaata missaani sammilaartussaassavarput. Takoriartigu qanoq ingerlajumaarnerluta. Piffissami tulliuttumi, siunissami takorluugaq. Nammineq takorluukkat eqqarsaatigeqqissaartussaassavaat anguniakkat inissinnissaata tungaanut. Takorloorneqarsinnaavoq piffissaq tulliuttoq suleqatissarsiorneq suleqatigalugu aningaasaqarnikkut piffissami tulliuttumi kiffaanngissuseqarnerullutit inissisimassaguit siunissami takorluugaqartariaqarputit, taamaattumik tunniusimanissat pingaaruteqartupilussuuvoq piffissaq tulliuttoq. Taakkulu piffissanut tulliuttumut agguataaqqissaarnissaat, anguniakkat piffissami tulliuttumi agguataarlugu anguminartunngorlugit anguniarnissaat eqqarsaatigeqqissaartussaavatit. Taamaattumik anguniakkat tulleriiaarnissaannut eqqarsaatissat annertuut piffissaq tulliuttoq aamma eqqarsaatigisussaassavakka, taanna erseqqissaatigissavara. Uanilu soqutiginarnerpaaq suleriaatsimi taamatut itsumi rankiminngaanniit rankimut, tassalu killiffimminngaanniit killiffiup tullianut ikaarsaarsinnaanissavut. Siullermillu aallartikkaangatta, Jade anguniartarparput. Tassanngaanniillu ikaarsaarneq tulleriissaarnerit ingerlalerpata qummut qaqugu Diamond killiffiginissaanut anguniakkat aaqqissuuttariaqassagamik. Piffissaq tulliuttoq taamatut anguniagaqarsimagaanni, illit nammineq anguniakkannik aaqqissuussileriaruit qaqugu killiffimminngaanniit killiffimmut ikaarsaarnissat ullulersorlugit aaqqissuuttuugukkit ilinnut anguminartunngortussaapput. Anguminartunngussappatalu pingaaruteqarluinnartuussaaq illit nammineerlutit suleqatissarsiornerit piffissaq tulliuttoq itinerusumik aamma iserfigiartortussaassagakku. Anguniakkanik aamma ilanngussinnaalluartut ilagamikku piginnaasatigut piginnaasaqarnerulernissaq assigiinngitsorpassuartigut. Piginnaasat makkuusinnaapput suleqatissarsiorneq eqqarsaatigiinnarlugu uani suleriaatsitta iluani assigiinngitsut sakkussat tunniunneqareersut. Suliffeqarfiullu Ultimatut ittup sakkussavut uagutsinnut tunniuteriigai. Ineriartornissatsinnut piffissami assigiinngitsuni piginnaasaqarfigilersinnaasagut assigiinngitsorpassuummata. Suleqatissarsiorneq piginnaasaqarfigilersinnaavarput. Inunnut oqaloqateqarsinnaaneq piginnaasaqarfigilersinnaavarput. Piffissaq tulliuttoq anguniakkanik aaqqissuussisinnaaneq. Siunissarlu ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu takorluukkanik piviusunngortitsinissamut aqqutissanik aaqqissuussisinnaaneq piginnaasassat aamma sakkussatsialassuusinnaapput piffissaq tulliuttoq illit eqqarsaatigisassat. Taakku anguniakkat piffissap ingerlanerani ilinnut tulluarsaqqissaarlugit taamaattumik piumaffigineqarnikuuvusi ulloq manna tikillugu, unnuk manna tikillugu, sioqqullugu anguniakkasi sapinngisamik allattoqqullugit. Taakkulu anguniakkat maannakkut sanarfinissaat tullinngorparput. Tassaagami anguniakkatta tulleriissaaqqissaarlugit sapinngisamik piffissami tulliuttumi ingerlalerutta. Ullut 90-it soqutigigussiuk, uanga nammineerlunga ullut 90 ingerlatilerpakka, una itinerusumik suleqatissarsiornermut tunngasortaa. Nammineerlunga anguniakkakka piviusunngortissagukkit, Suut tamaviisa assigiinngitsorpassuit piffissami tulliuttumi ipaartitertussaavakka. Imatut paasillugu, saniatigut suliarisartakkakka assigiinngitsorpassuit minnerpaaffissaanut ilissavakka. Timersornera nammineerlunga maannakkut aasariartornerani unikaallakkiartornera ilutigalugu piffissaqarnerulertussaavugut piffissami atuinissannut, ineriartorneq, anguniakkanik nutaanik anguniagassanik aaqqissuussineq, piffissaq tulliuttoq ullut 90-it aallartinnginnerani. Inissitassat assigiinngitsut piffissami tulliuttumi ilissinnut apuuteqattaassavakka. Soqutigigussiullu ulluni 90-ini ilissi nammineerlusi ingerlatsisinnaanersi sakkussassinnik maannakkut piffissami tulliuttumi pissarsiaqartartussaavusi. Killiffimminngaanniit killiffimmut qanoq iliorluni anguniagassat assigiinngitsut aaqqissuussinnaanersut, suullu eqqumaffissaasinnaanersut assigiinngitsut inississortussaapput. Inississoriarpata pappilissamut tutsinneqarsimaleriaruni piffissaq tulliuttoq suliassat tulleriiaarlutik nammineq takkussuuterusaartussaapput. Pingaaruteqaqqissaartoq tassaaginnarpoq piffissami tulliuttumi piumassutsit apeqqutaalluni, piffissaqassutit apeqqutaalluni, piffissaq nammineerlunga aquttussaassagakku. Ullormut akunnerit atugassatit qasserpiaassanersoq inissittussaassagakku. Ilaasa oqaatigisarpaat network marketingimi suleqatissarsiorluni ingerlatsinermi tamakkiisumik suliaqartuugaanni ullut 90 ingerlaneranni 16 tiimit, ullut arfinillit ingerlaneranni peqqinnartuuvoq pimoorussilluni ingerlatsissagaanni. Saniatigut suliffeqarsimagami ullormut 16 tiimit ingerlasinnaaneq, 8 tiimit suleriarluni 16 tiimit network marketing suleqatissarsiornertaa ingerlakkaanni ulloq unnuartut sininngitsoornermut kinguneqartussaavoq. Taamaattumik illit nammineerlutit oqimaaqatigiiffigaat piffissami tulliuttumi nassaariniagassat tassani pingaaruteqartupilussuuvoq. Taakkulu oqaatigalugit anguniakkat piffissami tulliuttumi siullertut iliuusissaq tassaavoq illit anguniakkannik ersarissaasussaagavit. Anguniakkat anguminartuusussaavoq. Anguniakkat tassaasariaqarpoq piffissami tulliuttumi killiffik sorleq killiffigerusuppara. Imaluunniit aningaasanngorlugit, aningaasat isertikkusutakka qaammatit pingasut ingerlaneranni ima annertutigissapput. Imaluunniit suleqatissat suli inuit nassaarisakka ullormut ima amerlatigisariaqarput, ullullu tulliuttut taanna ineriartortiinnavikkaanni. Suut tamarmik ersarissiartortussaappat anguniakkap sunarpiaq siunertaralugu inissinneqartuuppat. Taamaattumik sooruna uanga nammineerlunga taamatut suleqatissarsiornermut maannakkut aallartitsisimasunga. Aallartitsinermut pingaarnerpaatut inissisimasoq tassaavoq saniatigut nammineerlunga suliffeqarnerma saniatigut ingerlatarisussaagakku, saniatigut isertitaqarsinnaanissamut periarfissanik ujartuinnavinnikuuvunga ukiuni kingullerni sisamani. Taakkulu ukiut ingerlaneranni piffissami ersarissigaluttuinnarnikuuvoq uagut nammineerluta aningaasaqarnikkut pisinnaassuserput appariartornerani. Peqqutit assigiinngitsorpassuit takkuteqattaaginnavinnikuupput. Nalaattornerinnaanerpoq imaluunniit aaqqissuussaareersimanerpoq naluara, pingaaruteqaannarpoq sooq illit taamatut suleriaatsimut soqutiginnillutit maannakkut soorlu peqataanerit imaluunniit piffissami tulliuttumi peqataalerumaarnerit inisseqqissaartussaagakku. Imaanniartussaavormi sapinngisamik kinguaassatsinnut ajunnginnerusumik inissimatitserusulluta aamma iliuuseqartussaagatta. Taamaattumik sunarpiaq peqqutigalugu piffissami tulliuttumi aaqqiilluaqqissaarlutit inissikkukku. Inissippallu oqaatigisartagarput sooq ersarissippat suna tamarmi ilinnut anguniakkat oqinnerulertussaapput. Pingajuattullu piareersartussaavutit assigiinngitsorpassuartigut. Eqqarsartaatsikkut piareersaatit annertuut ingerlattussaavatit aamma pilersaarusiorsinnaanikkut piffissami tulliuttumi. Ilinniagassaq tassaaginnarami pilersaarusiorluaqqissaarluni eqqarsartaatsikkut sangujoraanngitsumik ingerlanereersaarnissaq. Anguniagaq siunertarlu inississimagaanni taakkua ukkataralugu ingerlakkaanni piffissaq tulliuttoq anguniagassaq anguminartuaannartussaavoq. Aalajangiussimassuseqartussaavutit aamma. Aammalu ilinnut pisussaaffilertussaavutit pinngitsoornak una anguniagaq ulluni tulliuttuni 90-ini angujumaarlugu. Taamaalillutit piffissaq tulliuttoq pingaarutilik tassaaginnarpoq illit nammineerlutit aalajangiussat avammut nalunaarutigissagakku. Qanigisarnut, suleqaternut, ilaallu ilanngullugit. Piffissaq tulliuttup ingerlanerani taakkua inissikkiartorpata inuillu soqutiginnittut saaffigillattaaleriarukkit, taakkulu ilisimatikkukkit, ulluni tulliuttuni naatsorsuutigissavassinga 90-ini annerusumik pissarsiassaanavianngilanga. Annerusumik pissarsiassaanavianngilanga anguniagara angorusukkakku. Taamaattumik pingaaruteqaqqissaarpoq aalajangersimasumik inissisimanissaq imminut pisussaaffilerluni, tuluttut taasarparput commitment. Tassa qallunaatut forpligtelse. Taakku eqqarsaatigalugit piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit aalajangiinerit aallaavigalugu ullut 90-inik uanga nammineerlunga ingerlatsileruma soqutiginnikkuit suleqatiginissannut aamma sakkussaq tunioraqattoorumaarpakkit. Piffissaq tulliuttoq pingaaruteqarluinnaqqissaartut ilagivaat piffissami pilersaarusiorluaqqissaarnissaq. Ullormut nalunaaqutaq akunneri sapaatip akunneranut qanoq atortarusuppakka. Ullormut 2 tiimiussavaa, 3 tiimi, 4 tiimi. Aatsaannguaq oqaatigereerpara network marketingimik inuussutissarsiutigalugu suliaqartut ullunik 90-inik ingerlatsigaangamik ullormut 16 tiimi suliaqarusaarneq, siammartererujoorneq, annertuumillu inuppassuarnut attaveqaqattaarneq ingerlanneqartarpoq. Taamaattumik suliassaq pimoorukkaanni maannakkuminngaanniit eqqarsaatigisassaq tassaavoq piffissamik annertuumik tigusisussaammat saniatigut sammisartakkatit assigiinngitsorpassuit. Facebookikulaarsimaguit annerusumik isumaqanngitsumik. Taakkua tamarmik piiaqqissaartariaqarput. Netflix seriet assigiinngitsut tulleriissaarlugit isiginnaartarsimagukkit ullormiit ullormut tiimerpassuit atortarlugit Netflix illuartariaqarpoq. Tusagassiuutinut malinnaaneq itinerusumik annerusumik ilinnut isumaqanngippata, qanoruujuppat, sermitsiaappat, KNR-iuppat, sunaluunniit taakkua tamaavisa illikartillugit imminut aallullutit pingaaruteqaqqissaartorlu tassaavoq qanimut suleqatissatit peqatigalugit ilisimateqqissaartussaagakkit, naatsorsuutigissavat piffissami tulliuttumi saaffiginnikkaangavit imminut siulliuttussaagama piffissaq tulliuttoq. Neriuppunga paasisinnaassagit. Una angorusuppara ullut 90 qaangiuppata oqarta Diamond killiffik angoreersimassavara. Taannalu angussagukku pingaaruteqaqqissaarpoq qanigisat tamaviisa peqataateqqissaarlugit ilisimatillugillu ilinnut qanoq piffissami tulliuttumi naatsorsuuteqarsinnaanerat. Akuersitillugit pingaaruteqaqqissaarpoq. Taamaattumillu piffissami tulliuttumi pissarsiassat assigiinngitsut illernit avaqqullugit ingerlattuuleraluaruit pissarsiassatit pillaatissaasinnaassullu ilinnut. Soorlu aalajangiussimasat avaqquttoorukkit, nå, ullormut 5 kilometer arpattariaqarpunga. Imaluunniit piffissami tulliuttumi taamaasiortariaqarpunga, taakkua illernit katattoorsimasakka, avaqquttoorsimasakka taakkununnga ikkuteqqinnissannut. Taamaattumik pingaaruteqaqqissaarpoq piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit piffissaq aqutarisussaagakku taamaalillutit qanigisatit qanimut malinnaaqqissaartussaapput. Qanigisatit imatut oqaluttuussinnaagatit: ullut 90-it tulliuttut annertoorujussuarmik angusaqarusuppunga siunissarput uagut marluulluta eqqarsaatigalugu. Ilaqutariittut pitsaanerusumik inissisimassagatta. Taannalu angugukku ilinnut neriorsuutigisinnaavara. Eqqissilluta qasuersaarumaarpugut, feriarumaarpugut, nunanut kiattunnguukarumaarpugut, assigisaalluunniit. Piffissaq tulliuttoq taakkua qanigisat akuersippata imminut aamma illit nammineerlutit anersaartorluakuttooriarlutit. Imminut isumakkeerfigissaatit: sooruna piffissami siullermi periarfissaqarninni taamaasiorsimanngitsunga. Kingumut qiviaqattaaraluarutta siornatigut taanna periuseq atorsimanngikkukku ataatsimilluunniit siunertaqanngilaq. Taamaattumik imminut isumakkeerfigiit aallartillutit piffissami tulliuttumi. Pingaaruteqarpoq siornatigut aallartissimanngikkaanni imminut isumakkeerfiginissaq. Tassaniikkamimmi suliassaq inuttut pingaarnerpaaq. Eqqarsartaatsikkut inissillugu piffissami tulliuttumi aalajangiussimasara angorusuppara. Akueriuk maannakkut nutaamik aallartittussanngoravit. Naatsumillu oqaatigalugu tassaaginnarpoq ulluni tulliuttuni annertoorujussuarmik alloriaateqarnissarnik piareersimaleriartortussaavutit. Anguniakkat assigiinngitsut takorluukkat suut tamaasa pappilissamut tutsissimagukkit. Piffissalersorlugillu aaqqissuussimagukkit. Piffissalersorsinnaanerannut tunngatillugu aqaguagu imaluunniit sisamanngorpat sammisaqarumaarpugut. Taamaattumik maannakkut ulloq siulleq aallartikkiartuaarnertut una isigineqaannartussaavoq anguniakkanik inississuinissaq. Anguniakkallu taakku inissinneqarpata piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit aalajangiussimaqqissaarnissaq pingaaruteqartupilussuusoq. Taanna arlaleriarlugu oqaatigisussaavoq. Piffissaq takkuttartussaavoq suut tamarmik oqimaannerpaaffiani. Taamaattumik oqaatigineqartarpoq, Nukinnik atuiffik annertoorujussuaq takkuteriarpat anersaakuttoriarlutik. Taamaasigaangat isigisinnaanerput amittuararsuanngorluni, tuluttut oqaatigisarparput tunnel vision. Qanittuararsuaq mikisuaranngorlugu, taamaallaat isigisinnaanissaa periarfissaq takkuttarami. Taamaattumik anersaarluakuttoorluni sunamaannaaguna peqqutigalugu, soormaannaaguna aallartittunga. Ullut 90-imma ingerlanerani suna anguniarpara. Aningaasaqarnikkut kiffaanngissuseq angorusuppara, tassa taanna pingaarnerpaaq. Aningaasaqarnikkullu kiffaanngissuseq angussagukku piffissami tulliuttumi saniatigut sammisarsimasakka, kammalaatit filmeriaqatigisarsimagaanni, nallukattaqatigisarsimagaanni allatigulluunniit taakku ilisimatillugit uanga ulluni tulliuttuni 90-inik ulapittussaagama neriuppunga taanna akuerisinnaassagissi. Ullut 90 qaangiuppata siornatigut iliuuserisartakkamik tamaasa uterfigeqqikkumaarpagut. Aasariartorpoq nunatsinniippugut, aasaq atorluartussaavarput. Aamma soorunami eqqaamasussaavarput suli siunissarput qimaanaviannginnami. Piffissami tulliuttumi ullut 90-inut taava aallarteqqissinnaavoq, una siulleq iluatsissimanngippat ullut 90-it aallaqqaataaninngaanniit aallarteqqissavarput. Oqaatiginiarneqartarpoq network marketingimi suleqatissarsiorluni ingerlatsinermi imatut: Ukiumut marlussoriarluni maannakkut annikitsunnguusinnaavoq tullia tamakkiilluni suna tamaat pimooruteqqissaarlugu ullut 90-it taakkua aalajangiussimasat avaqqunnaveersaarlugit, illernit saviorartinnaveersaarlugit, aqqutit tamaavisa aaqqissoorlugit piffissami tulliuttumi aaqqissuussisinnaaneq. Taamaattumik anguniagassalersuineq piffissami kingullermi inunnut piumaffiginnittarneq maannakkut timitalerlugu piffissanngorpoq tunniunnissaa. Taakkulu aallaavigalugu uanga illillu oqaloqatigiissinnaanissaa piffissami tulliuttumi pisussaassaaq. Taamaattumik oqaatigeqqiinnarlugu uanga ullut 90-it aallartinnissaat naatsorsuutigaara maajip 15-ianinngaanniit qaammatip pingasut siumut anguniakkakka assigiinngitsut inississoqqissaassavakka. Maajip 15-ianinngaanniit peqataarusuppit? Aappi naamiluunniit? Nammineerlutit aalajangertussaavat. Aappeeruit marluulluta anguniakkatsinnik assigiissaasussaavugut. Assigiissaagutta qanimut suleqatissagut tamaasa inississussavagut. Uangalu taamaalioruma illit aamma taamaaliorusukkuit qanimut suleqatissat assigiinngitsut tamaasa aamma inississortariaqarpatit. Ullut tulliuttut 15-iunngillalluunniit maannakkut sapaatip akunneri marluk ingerlaneranni qanimut suleqatissagut aaqqissuuteqqissaartussaavagut. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq suleqatissarsiorneq itinerusumik ingerlakkusukkukku, annertuumik siuariartornermik malugusaqarfigerusukkukku, ulluni 90-ini tulliuttuni qanoq piareersimatigivit? Uanga naatsumik oqaatigalugu piareersimaqqinnaarpunga. Ilaqutariittut eqqartuineq piffissami tulliuttumi inissiinnartussaavoq. Aasariartorpoq, piffissaqarfigissavarput soorunami aasariartornera. Assigiinngitsunik pilersaarnermut atortarparput, sulinngiffeqartarpugut, assigiinngitsorpassuit tamarmik aaqqissuuttarput. Taamaakkaluartoq ullormut akunnerit marluk pingasut missaat imatut ingerlatsinissamut suleqatissarsiorlunilu ingerlatsilersimagaanni, qanimut suleqatissanik nassaarsimagaanni, taakkununnga attaveqartuarnissaq pingaaruteqartupilussuuvoq. Attaveqatigiinnikkut namminerlu suleqatigilersimasassinni qanimut nassaarsimagussi, taakku attaveqarnissassinnut uanga iliuuserisartakkakka ilissi aamma ingerlateqqiinnartussaavasi. Taakkulu piumassuseqarpata ammut suli aamma ingerlaqqissinnaavoq. Taamaattumik anguniagassat inisseqqissaagaanni aalajangiusimagaannilu avammut nalunaarutiginissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Unalu piffissaq tulliuttoq maaji, juuni, juuli, aggustimilu naammassisimanissaa naatsorsuutigissavarput. Taamaalilluta ullut 90 inissikkiartuaarnissaanut anguniagassanik inissiinissaq maannakkut eqqartugarput. Neriuppunga aamma ilissi soqutigalugu saaffiginnikkumaartusi. Toqqaannaq peqataanngikkussi immiussaq isiginnaarsimagussiuk, ulluni tulliuttuni taamatut annertuumik suliaqarsinnaanissamut piareersimagussi, uanga nammineerlunga piareersimavunga. Piumagussilu suleqataarusukkussi aappeerpit imaluunniit naaggaarpit, tamaasa akueriinnartussaavakka. Angeruit annertuumik sakkussanik tunineqarumaarputit. Neriuppunga anguniagassanik tunngatillugu eqqartuinerput piffissami tulliuttumi aamma itinerusumik iserfigillattaartarumaarparput. Eqqarsarsinnaassutsimiikkami eqqarsartaatitsinniippoq. Aaqqiinikkut sukujuppassuit aaqqissuukkaanni piffissami atueriaaserput. Ilaatigummi Nuannariinnarlugu Facebookimi isiginnaarujoortarpugut, Instagramimi, Twitterimi allarpassuillu. Piffissarujussuaq atorsinnaasarparput taamatut. Imaluunniit seriat assigiinngitsut uteqattaarujoorlugit. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigissassatit taakkua allanngortissinnaagukkit, illikartissinnaagukkit, anguniagassarnillu aallussiguit piffissaq tulliuttoq ilinnut annertoorujussuarmik angusaqarfiusussaavoq. Iluatsitsinissamut najoqqutassaq naatsunnguuvoq. Iluatsitsinissamut najoqqutassaq sisamaqiusanngorluni agguataarneqarsinnaavoq. Tassalu nukingernermik ineriartortitseriaqarputit, tuluttut taasartagarput sense of urgency. Nukinguteqartariaqarpugut piffissami tulliuttumi. Nalunngilarput maannakkut Ultimamik sanaartornerput sapaatip akunnikkuutaartumik appariartorpoq 5 procentimik. 5 procentit annaasarnerat piffissami tulliuttumi annertoorujussuanngortussaavoq. Aappaattullu ulluni 90-ini tulliuttuni suliassat pilersaarusiornerat aamma illit peqataaffigisinnaagukku piffissaq tulliuttoq iluatsitsinerit qanilliartuinnavittussaavoq. Pingajuattut uuttuutit assigiinngitsut naatsorsuutigineqarsinnaanerillu eqqarsaatigeqqissaartussaavat. Qanoq iliguma killiffiga uuttorsinnaavara? Sumunnga killikkama suunukua amigaatigigikkama? Taamaattumik suut tamarmik aaqqissuuteqqissaarlugit inissinneqarpata anguniakkatillu ersarissisimappata. Soorlu aallartinnerit ersarisseqqissaarsimapput tigussaasunngorluni siunissami. Piviusunngortissinnaanissaa pinngitsoorani ingerlanneqarnissaanut naammassinissaa ajornanngitsuararsuuvoq. Ullumikkut tassunga killeriarluta, anguniakkanik tunngatillugu eqqartuileriarutta, immiussineq naammasseriarpat, neriuppunga aamma ilissi nammineerlusi anguniagassassinnik allattuisimariarussi, eqqartueqatigiinnissamut ammajumaartusi. Uanga piffissaq tulliuttoq anguniakkakka ersarissumik ulluni tulliuttuni saqqummerumaarput. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq qanimut suleqatissanik ujartuininni neriuppunga aamma ilissi toqqaannaq peqataasut aammalu immiussamik isiginnaartut saaffiginnikkumaarpusi. Ullut tulliuttut taamatut suleqataarusukkussi. Takussavarsi ullut tulliuttut 90 taamatut aaqqissuussereerluni. Uanga nammineerlunga ullut 90 januaariminngaanniit taava apriilip 11-iata tungaanut ingerlannikuuakka. Piffissap taassuma iluani aalajangiunnikuusakka siumoortut amerlasoorpassuit iluatsinnikuupput. Annikitsuarannguit maannakkut amigaatigisakka ulluni 90-ini tulliuttuni anguniarnissaat tullinnguuppoq. Taamaattumik allattungaatigisat sapinngisamik aalajangiussimasallit piffissami tulliuttumi iluatsissinnaappata. Soorlu illit nammineerlutit anguniarsimagukku ulluni tulliuttuni inuit 1000-it uanga ataatunngormiutut suleqatigissavakka. Taanna immaqa ilaannikkut anguminaatsutut takorloorneqarsinnaavoq. Piumagaanni anguneqarsinnaavoq. Ullormummi inuit 30 missaat anguneqarsinnaappata suna tamarmi ajornarunnaartuinnartussaavoq. Neriuppunga una saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit piffissaq tulliuttoq immiussineq naammasseriarpat oqaloqatigiissinnaanerput oqaaseqarfigineqarsinnaanera assigiinngitsunillu eqqaasaqarusukkussi periarfissaq ammarumaarpoq. Qujanaq malinnaagavit.